Hello friends song, Shillong Tir Formula Kokborok Today Target channel ni, YouTube channel ni bwkhaktwi haino hai saphiro, friends song no, Shillong Tir Formula Kokborok Today Target YouTube channel no norok chajak tongkha like, subscribe and comments khaidi. Ani formula to norok agi bo sai mano. Ani je Shillong Tir Formula Kokborok Today Target ni YouTube channel ni bwkhaktwi nokno formula rimani. Formula phunukha nokno ang. Tei norok saibo mano. Ani formula YouTube channel o nokno ang kwbangma no phunukha. Hwnkhe norok naibo mano. Jara video kwtal khe nuk tongnai rok hai. Kwcham jara ani viewers rok, ani audience rok to sai mano. Jara daily daily nai tongnai rok sai mano friends song. Hwnkhe 33 phaima pore 44 phaio friends song. Friends song, nong nang 33 ni salo khai ang nongno ani channel bwkhaktwi phwnang rimaliya 33. Haiphano nongno ang sama tongo. 27, 1, 6, 1 ni value 6, hwnkhe 1, abo hai ang sama tongo. Sorry, nongno ang tongri. 33 ni swkang 05 phaina friends song. Ek, dui, tin, char, pas. 5, 6, 2, 2, 2, 2, 1, 8, 4, 4, 4, 9, 2, 8, 8, 1, 0, 6, hwnkhe 1, 6, hwnkhe 7, 7 ni value 2, oro 2 nukjago, oro 7, oro 6, oro 1. Hwnkhe friends song, 1627 oro nukjakha friends song. Hwnkhe aphuru to 05 ni next ni dino khai FR phaio double, FR phaio 33 friends song na. Hwnkhe SR phaio 23. Hwnkhe ani formula to 1 by 6, 6 by 1 no plus khe 7, 7 ni value cutting khe no 2. Oro 2 nugwi mankha, oro 7 nugwi mankha, oro 6, oro 1. Hwnkhe 33 phaimani salo FR o khai mo formula totally FR o phaiya. SR o se nugwi mano norok 2 house 23 SR round o. Mo formula game play khaikhe 2 house SR o, hwnkhe FR o to phaiya. Friends song, haiphano ang FR o phwnang rimaliya aphuru. Ang bagwi ang nakarbo sano ang tini video ni bisingtwi. SR o 33 phaimani totally nangya friends song. SR o se 23, 2 house thango friends song. Haiphano ani extra personal, moni pore mo formula bade bo ani tei kaisa formula tongo. Hwnkhe mo formula ni mote khe SR o thango aphuru. Haiphano ang 33 FR o phwnang rimaliya phano ang aphuru sama tongo 1, thaching ang first phunukha puila digino friends song. 1, 6, 2, 7. Mo songkha sara khela thwngglak Shillong Tir counter rok hinwi ang sama nongno FR o ya hwnkhe SR o game puila ma khainai hinwi ang samani. 2 house direct SR o game puila ma khaikha Shillong three counter rok friends song. Ani video norok nugwi mankha na. 1 6 2 7 sara khela thwngglak Shillong three counter rok kha khaio hinwi ang samani. FR o ya hwnkhe SR o hinwi ang sajak. Hwnkhe SR o 2 3 puila khaio borok 23. SR o 23, dui gwnang, mane dui gwnang. SR o puila ma khaikha 23. Abo khe ang nokno ang sajakno. Hwnkhe FR o simi double 3 puila khaio borok friends song. Hwnkhe 1 6 2 7, mo hai songkha sara Shillong three counter puila khaiglak kha khaio hinwi samani, FR o ya khe SR o samani, SR o puila ma khaikha Shillong three counter rok. Hwnkhe friends song, double 3 ni salni ang phunukphikha. Tabuk double 4 phaimani salo ang video upload khaimaliya, tamo hwnle ang bo samung rok kisa khaina nango, busy ni bagwi khaimaya wng thango. Hwnkhe double 3 bai nailainai double 4 bo bahai khe phaikha. 1, 2, 3, 4, 5. 3 3 plus khaikhe 6, 3 bai 4, hwnkhe 2 2 2 2, 0 6 4 4 4, hwnkhe 6, hwnkhe 0 8 8, 6 8 6, hwnkhe 8 bai 6 plus khaikhe 4, 8 bai 6 plus khaikhe 4, hwnkhe 4 bai 4 plus khaikhe 8, 8 ni value 3, friends song. Oro 3 nugwi mankha, oro 8 nugwi mankha, oro 4 nugwi mankha, oro 4 nugwi mankha. Hwnkhe double 3 game play khaimani next dino kheno FR o phaio double 4. Friends song, norok mo formula o norok nugwi mankha na. Ani formula to mo 3 8 4 4. Mo charta songkha no main hinwi nokno agi bo sao friends song. 4 4 bai plus khaikhe 8, 8 ni value cutting 3. Oro 3 nugwi mankha, oro 8 nugwi mankha, oro 4 nugwi mankha, oro 4 nugwi mankha. Direct borok FR o double 4 puila khaikha friends song. FR o nugo double 3 phaimani tei dino next ni dino double 4 game play khaio Shillong three counter. Friends song, double 4 direct norok nugwi mankha ani je formula ni mote. Friends song, norok ani formula no chajak tongkhe norok ano support khai tongdi. Tei share khairwdi. Hwnkhe subscribe, video kwtal nugwi tongkha khe subscribe khlaijakdi friends song. All notification bell icon no sini rijakdi friends song. Video kwtal jephuru kwtal upload khaio aphuru nugwi manani bagwi friends song. Video no kisa skip khaiyawi kisa friends song kosto khai naijakdi tei bujinani chaitokdi. Ani je common formula rimani video no. Friends song, tabuk nailainai double 4 ni, double 4 phaio FR o friends song. Double 3 bai to nokno khlai phunukha. Double 3 phaima dino khai SR o game play wngo 23. Oro double 3. Oro wngkha abo next ni khe double 4. Friends song. Khwnani salo Kane 18, 11 November 2024 ni salni bagwi ang rina bwkhak thangni friends song. House ending khwnani salo FR o phaiya hwnkhe SR o 100% ya, 1000% ang guarantee rwo, friends song. FR o jodi game plan liya hwnkhe je ang rimani os jeta tabuk ang rinai friends song. FR o game plan ya khe SR o game play ma khainai friends song, Shillong Tir counter rok 100%. FR o phano game play khaimano, tai SR o phano game play khaimano, abo hai songkha ang norokno ang rinai friends song. Khwnani salo norok loss thangglak, game play khainaidi kha khaio friends song. 50% phano game play khaiya khe kha khaio. 50% phano nwng profit phainani chance tongo friends song khwnani salo. Loss thangglak friends song. Tai chajak tongkhe norok game play khainai mano. Hwnkhe jara thwngna muchungnai rok thwngdi, abo to nongni sase. Haiphano friends song khwnani salo ang target no nai rinani bwkhak thangnai friends song. Norok chajak tongkhe norok game play khainai mano friends song. Friends song, nongno rina bwkhak thangnai songkha 18, hwnkhe 11 months, 2024 ni salo 0 and 5. FR round and SR. Mo 05 khwna 18 tarik 11 mas 2024 ni salo 0 by 5. Mo totally house by and ending line do friends song. House ya khai ending line no bo house o riya hwnkhe ending line no bo ma rinai 0 by 5 no. FR o game play phano khaimano borok, SR o phano game play khaimano friends song. Hwnkhe norok khwnani salo FR bai SR no game play khaidi. FR o phaikhe to SR o game play khai nangglak kha khaio. Hwnkhe FR o phaikha khe SR o khaiya tongdi friends song. Hwnkhe FR o jodi phailiya hwnkhe SR o game play khaidi friends song. 0 and 5 house ending nadi friends song. Hwnkhe FR o game play khaidi. Hwnkhe FR o phaikhe to SR o phailiya wngnai. Khwnani salo 0 ya khe 5. Hwnkhe FR o khe to kha khaio. FR o game play wngano hwnwi ang kha khaio haiphano. FR bai SR no game play khaidi friends song, 0 and 5 no house ending line. Hwnkhe tei norokni je ta oino songkha nong thani tongkha khe norok abo bai thepai thwngmano 0 and 5. Mo 100% ang guarantee rwo mo songkha 0 and 5. Friends song, norok buji mankha na. Oro bisa ang hit o guti ang play khaidi sanai nongno riphinai. 00, 55, 05, 50. Mo chaita game play khaidi. Khwnani salo, friends song. 00, 55, 05, 50. 05 normal play khaimano, 50 no bo normal play khaimano, 00 no hit o play khaimano, 55 no bo hit o play khaimano, friends song. Omono normal ano thangdi, 50 bai 05 no. Mo normal o thangdi, friends song. 00 no hit o play khainai mano 50%. Hwnkhe 55 no play khainai mano 70%. Mo 00, 55, 05, 50 khwnani salo chance tongma bagwi ang nono game play khaina bagwi ang guti only chaita provide khaio, friends song. House ending tang phunuk rikha. 0 ya khe 5, FR phano phaimano, SR phano phaimano. Abo haino khwna 18 11, 18 tarik 11 mas 2024 salo. 2024. 0 and 5. Mo house yakai ending line. Mo FR and SR. FR o 05 no house ending phano narwkliya hwnkhe Shillong Twi counter o SR o second round o 0 ya khe 5 house ya khe ending bo game play ma khainai, friends song, Shillong Twi counter 100 to 100% mo. FR phano game play khaimano borok 0 and 5. Hwnkhe FR o play khaiya hwnkhe SR o bo 100% bo 0 ya khe 5 house ya khe ending line o bo ma toninai 0 ya khe 5 no SR o. Hwnkhe friends song, norok chajak tongkhe video no subscribe bang rijak di, friends song, ani subscribe onek kom no phaio. Norok no ang koijago, friends song. Subscribe khlaijak di. Tei all notification bell icon sini rijak di, friends song. Share khaijak di, 1K karijak di, friends song. Ani formula no chajak tongkhe, friends song. Tei ani video no chajak tongkhe norok subscribe khainani ta pok di, friends song, like and comments khai di, friends song. Share nango. Video no chajak tongkhe share khaijak di, friends song. Tei subscribe khaijak di, friends song. Khwnani salo 0 ya khe 5 house o narwkya hwnkhe ending o toninai borok. House line no thwngya khe ending line o phano thwngnai. Shillong Twi counter FR o phano, SR o phano borok game play khaimano khwnani salo 0 ya khe 5, FR and SR. Friends, next video malai phainai haino hai ani video no chajak tongkhe norok like, comment, share khainani ta pokdi, subscribe khaijadi friends song, tei ano support khai tongdi. Nokni support nango, 100% ang support nang tongo friends song. So, homoni no ang nono ang koijago, support khai tongjadi friends song. Only support nango ang. Tei nwng mo channel nwng bagwi khulokjakmani support khaidi friends song. Ano chajak tongkhe support khaijadi. 44 direct formula ni mote direct phaikha. Aphuru video dai ri manliya, upload khai manliya. 33 phaimani FR o, abo FR o phailiya, a dini salo khai 23 SR o ma rikha friends song. Support nango friends song, support khai tongjadi ano friends song. 100% support nango. Tei video no chajak tongkhe like kaisa rijadi friends song. Next video malai phainai haino hai friends song, tini joto aswkno. Tei norok chajak tongkhe game play khaidi friends song.